Ning samai birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajirlo, kardom. Non arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lasi non birta thepi lang pon isi nang. Sangpi Mili Rongpipi nahok le dodam semi prapjin pen hem kechevang thuji aphansi ahemsor atum pen kachiningri. Karbi amek mate script aputhak social media along kachethangphlup aputhak abarim MLA Robindro Rongpi pen lamthe chepaklangdun. Karbi Anglong rong asar amei atum pen chepatirpi ponsi arnisi apharman rong asar atum aphan siki kipi pon. Karbi Anglong pen Hojai District adui ahoi Baligaon along merhing apham ketot pen ingnam ingnar kachedan pen jonni apran kedam. Raki hormu pen banghini atum Dillai raikom saikiri reng kachingnang. Non birta puthot angton pen lang pon isi nang. Karbi Anglong along ta inut banghini asarmar asarpimar atum methang apiso et apenal apok et lapen asomar apok et atum aphan cheo tekangsi kaprek apinso kaprek arloso pen kachokar rapjui pu atomon langno nangjabom tanglo. Lasonsi Dokmoka Police Station keparlo pon Beloghat Kangbura Timung arong amekar Jiwan Timung lapen ke Sangpi Mili Rongpipi atum ta chepachorsi ningkan hini oso aphan chepathe ponlo. Lapen ke alanglitum dukvok puvoiphit semi Jiwan Timung semi ahem asor atum ke-an e-om kecholong nangji pu pensi kachongdat semi sangse pinlo. Lapuson apor ahutsi Sangpi Mili Rongpipi abang phone kachingki pen ajok pensi kaprek apinso along kachokar duntan ta dotanglo. Bonsitame nini thom aphi Sangpi Mili Rongpipi abang ta puthot hem chevang thudetlo. Sangpi Mili Rongpipi aning chirui pensi dothak rapetpo lapen ke mo non aphi ke lason choklem klelo bon pu pen ajok pensi achor abang semi thangnat chipupedetlo. Bonsitame Jiwan Timung abang semi an e-om kecholong nangji pu pen ajok pensi Nagaland Wokha District alongsi sai chongdat damdamjuilo. Lapuson apor ahut pensi achor Sangpi Mili Rongpipi Deepavali puja arui abang apenan hem kave ahut pechini lor pensi asopi ningkan hini lapen ke ahem asor atum aphan cheo tekang bupsi kaprek apinso along semi chokar dunthujuilo. Sangpi Mili Rongpipi aphan semi ahem asor atum tebok terai don rap chini chetheklong an semi chibirta laplo. Bonsitame Sangpi Mili Rongpipi aphan abangke thangnat semi birta chelongledetlo. Lasi Sangpi Mili Rongpipi nahok le dodam semi nini thom angbong hem kechevangji aphansi Jiwan Timung abang semi pachini ponlo. Te Sangpi Mili Rongpipi aphan achor Jiwan Timung abang chinghonvik. Lasi nini thom angbong jongsi hem chevangphitlo putangte Sangpi Mili Rongpipi aphan achor Jiwan Timung abang thangnat alam semi pupelo pusi pachini ponlo. Bonsitame arji dingklui aphisi hem kechevanglo putangte Sangpi Mili Rongpipi aphan ke dengpon thekdet pu pusi Jiwan Timung pen semi pachini pon. Lasi Sangpi Mili Rongpipi aphan majok atum le theklong semi 9395592017 along birta vektha pusi Jiwan Timung pen choningri pon. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri, lasi Sixth Schedule alongri along abangke rong asar atum halo rong rup along chari chalom pon nangji, lapen ke bisar kendar pen chenglok lamki lamphong kedo-an sitame kangsai pon nangji. Lasi rong asar atum abangke Karbi customary law aron chini pon pame pensi, customary law aron ateng pensi bisar kendar pon nangji pu pen ajok pensi Phrekjam ahavar along pen semi rong asar atum aphan Karbi customary law aron aputhak siki pi ajai mek pado pon bomlo. Lapuson thakthak si Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla MAC constituency keparlo pon Vothatlangso Serdihun Aklam KCS complex along pen semi Duar Amla Karbi Rong Asar Amei atum pen chepatirpi ponsi rong asar atum aphan arnisi apharman siki kipi ajai mek pado pon. Rong asar men ingti pensi mei chepahemphu ponsi mei pangcheng ponlo. Labangso amei along semi aluhi aman pen Dhinison Lekthe, William Teron, Miki Teron, lapen ihin ihin pen arong asar atum pen nangchetongdun. Labangso amei along pen semi rong asar atum koson pensi chari chalom pon nangjima, lapen keklem kedam nangjima, longle phelang semi koson pensi kecharaikom dun nangjima pusi labangso amei along semi chethan chimum pon. Amri pen Hemare Bongrung, Karbi Longri Abirta. Kaprek kaprek a-constituency along ta ilitum dam bomlo, bi pon bomlo, lapen non lethot ta ladak. Jongsi ilitum along nangchetongdunde rong asar dolang, Dorlok, Chinthong, Amri, Socheng, lapen Hamren, Kopili, Amreng lahai atum dolang. Haladak ta nelitum la Amreng ahavar along ta mesen pen la non ason ilitum a-district judge atum aphan ponsi haladak rong asar atok anu kedo arong asar hadak ta dopik, halatum lo kethekthe arong asar ta dopik lang, halatum aphan seke mate vai dak pen laso training ipi dai aphan ilitum Nijang Karbi Anglong arong asar atum pen ta chesiklo, lapen Central Committee rong asar atum pen ta laso training ipi ponji aphan ilitum chesik pon. Pini armu aphai abang ansi chetong. Pini armu aphai abang ladak rong asar atum dak Duar Amla det abang 250 rong asar do, lapen la Rongkhang kedai lapu dak Langpi Parai lapen lapu Yenthong ariri lapu adung arai la Duar Amla kedai kedai arong asar inut banghini atum dak nangchetong do. Seke kachipi pen along neli ning sampon piklo, athema klardak cluster pen nelitum rong asar aphan pachinilo. Lasi neli Duar Amla penang rong asar aphan neli pini kapachiniji kangtung do, athema adhok arong asar atum mane Dol Dancing Theatre, mane Putul Nas Theatre asonsi kekan unthap do, lasi alanglitum kan unthap the pen Duar Amla rong asar atum aphan pamanghu, pamangram alam thantap nanglo. Lasi ahokpet atovar la Karbi Anglong rong asar amei alongsi do pen mo ephrang kathang atovar theklong vekpo pusi neli ladak pen than pachinilo. Lasi neli halahai rong asar ai susong amen ta pupelo, arong asar atum amen ta pupelo, sema alanglitum abang jasemet pet la Dol Dancing Theatre alongsi acting nore. Laso acting abang alang chi-o pen ahokpet atovar kangji aphan neli la Duar Amla Karbi Anglong rong asar amei pen kongchunbang pen alanglitum aphan than pachinilo, lapen kejutsi choningri ta choningrilo. Laponsi neli lamthe ningje pen pachini pen ingtoni koklo, kardom. Karbi amek mate script aputhak social media chetai along non lom chethang phlup aputhak abarim MLA Rubin Kro Rongpi pen semi lamthe chepaklangdun. Karbi atum ke Roman script nangji pu pen ajok pensi hako ahut pen semi mate ko-an aningkan pen nangchesongdet aphisi Roman script semi che-en thulonglo. Lapen ke hako ahut pen semi Karbi atum ke Roman script enbom nangtokbomsi vangbomlo. Lasi Karbi amek mate script non amat ke ke-enji pu ke masap kesung doselang. Karbi amek mate script aputhak semi kethek kedi atum pen chingki chethan pame pensi labangso asai ke dengpon nangji. Bonta non amat ke Roman script si enbom nanglang. Athe Karbi amek mate script aphan aningkan nangchet nangselang. Karbi atum semi methang amek, methang script mate methang alphabet kedo abang akenangsotlo. Bonsemi non amat abang ke ili Karbi akhei atum ke un-e selang. Karbi amek mate script abang ke masapso aningkan nangchet selang. Lasi non amat abang ke Roman script si enbom nangselang pusi abarim MLA Rubin Kro Rongpi pen semi pachinipon. Adak ke non amat abang ke kopima klem nangji pu tame adak Karbi adak do nangji ma, ave nangji ma, itum Karbi adak sonse nangji ma, sonse nangne ma, laso alam thepta ke asong tin along tame kachingvai avelang. Lapen jasemet lammet lamchong, laso sonse bom Karbi Lammet Amei sitame, ba Karbi Jutang Jubat Asong atum sitame, KCS pu sitame, alanglitum sitame laso abang ke non an neli thekdam long abang ke so kamathapon avelang, ba kachesikpon avelang. Lasi isi script nangji ma, nangne ma, kenangsot ma, kenangsotse ma, laso chingvai chingsaidet pen aphi abangsi adak itum paklang nangji ma, paklang nangne ma alam kevang ke. Ba menang an intellectual atum, ma academician atum, lo kethek kere, lahai sonse bon abangphu atum sitame, laso aputhak abang ke alanglitum tame lam pangdakdelang. Tame neli thekdam long abang ke apor pen apor, ahut pen ahut, lason inut banghini atum mena matha pen, je Karbi ta itum adak nangji pu, ba adak nangji pu lason kamatha pen, alanglitum mena jongjung pen, so ketok pen lason kepangdak ponpon ahut pen ahut theklong. Lake parnisi det le keklangpo alam kalilo. Non pen ningkan 10, 20 aphrang ta, ba ningkan 30, laso alam sitame, laso alam klangklang. Lapen inut banghini lahai adak ketok pen lason kepangdak dodo. Te laso alam mai kado etame lason serious ba important thepiklo, lason kamathapon ave, ba lason kedengpon thekpon longlelang. Ti por alom besi tu. 75 ke itum Roman script adak council along cheparai ponlo. Laso pen ke itum thirtiplo. Pen Roman script si itum abangke as Karbi script asonsi itum abangke ketok kelang an abangke Roman pensi tokpo pusi itum cheparai ponlo. Lasi non an abangke script alamthe abangke la-ansi dolo. Si neli pu abangke itum mena jongjung adak nangji ma nangne ma. Labang kene award amokha kosonsi nangkedengji ma. Kosonsi pechomeji ma. Karbi alamthe kepechokdak pen. Si lahai abangke language expert atum pen. Lapen committee dopo. Mane tokdet nangji pu kali. Committee atum study po. Assamese adak kosonsi keplanglo. Koson atum kedeng. Lahai a-background chini nangkokpo. Tamil atum kosonlo. Ba Malayalam atum kosonlo. Lahai kadokave kangsir thek, kangchap thek, amonit expert atum ansi chingvai chingsai pado-ansi lake. Adak paklang ta paklang. Ta mane toklo, mane chok tahai, ba chokchedet tahai neli, chokche pudamlo. Ta a-process abang lason kalidet neli. Si neli ma kematha dam abangke non ke. Mo non pejo pa develop nangpo, alam le belek alam le. Non me itum ta bor-i nang, laso belek lo. Ta non at present mat ke itum kethir tanglo. Lake Roman script abang kethir tanglo, itum deng paka alamthe lo. Non mat ke lasi itum use nangpo labang. Lake non itum matha nangji abangke script abangke lake mo chingvai ponbom a-process dolang lake. Klem nangji, ini klem nangji de si a-process pensi klem nangji. Mane individual pen kali lake. Mane itum pahan charlo. Ining kere pen pahan charlo. Mane itum bor-i toklo. Laso ahormu kali lake. Ako expert atum, language expert atum si lake klem nangji. Si neli matha abangke labangke. Mane alam pate te si. Non ladak ansi ingtonkok nangji. West Karbi Anglong pen Hojai District adui ahoi Baligaon along ingnam ingnar jonni kithi kelongpon. Hidi along ingnam ingnar aphan kepajokponji aphan pusi me rihing kihingpon along pensi labangso ingnam ingnar kachedan pen ajok pensi apran dam nangjuilo pusi ingnam raikom saiki atum pen pachinipon. Lasi labangso aphuthak sorkar atum pen semi lahai rihing kihing abangke pangton nangji puta alangli ahin atum pen pachiniponthu. ৰাতি হৈছে। তো ৰাতিপুৱা আমি গম পাইছোঁ। আৰু আমাৰ জনা মতে এইটো দুটা হাতী যে মৰিছে, এইটো যে খেতি বচাবৰ কাৰণে কাৰেণ্টত ঝাটকা মেচিন লগায়, এইটো ঝাটকা খোৱাৰ ফলে হাতী দুটা মৃত্যু হৈছে। তে চৰকাৰৰ ওচৰত আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ওচৰত আমাৰ এইটোৱে অনুৰোধ, যিমান ফালে ঝাটকা মেচিন লগোৱা হৈছে, এইটো যাতে বন্ধ কৰাই দিয়ে। আৰু এই হাতীবিলাক যেতিয়া সিহঁতে ভোকত খাব আহে, এই ঝাটকা খাই কিনি সিহঁতে পাগলা নিচিনা হৈ যায়। তেতিয়াই সিহঁতে মানুহৰ বাৰী ঘৰ দুৱাৰ ভাঙি দিয়ে, মানুহ মাৰি দিয়ে। নহ'লেতো এনে এনে কোনোবা একো অনিষ্ট নকৰে। যি হৈ আছে চব এইটো একমাত্ৰ এই ঝাটকা মেচিন লগোৱাৰ পাছতে হৈ আছে। আগত এইবিলাক ঘটনা হোৱা নাই, মানুহৰ ঘৰো ভাঙা নাই, মানুহ মৰা নাই, হাতীও মৰা নাই। এই ঝাটকাবিলাক লগোৱাৰ পাছত এনেকুৱা চব ঘটনা হৈ আছে। মানুহ মাৰি আছে, ঘৰ দুৱাৰ ভাঙি আছে, হাতী মৰি আছে। তে চৰকাৰে আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে মিলি এই টোটেলি ঝাটকা মেচিনটো বন্ধ কৰাই দিব লাগে, আমাৰ এইটোৱে অনুৰোধ। Dillai raikom saiki atum pen arnivang sitame keton kelang kiri kekru asai keklembom ason thakthaksi Phre niphai 23 arni sitame Dillai Police Station keparlopon Aban Lahorijan along raikom saiki atum pen kiri kekru lapen keton kelang asai keklembom apor ahut adap porphai 9 apor malom ihum Innova Creta AR 01 P 9113 along raikom saiki atum pen kiri kekru asai dengponsi labangso hem konglong along pen sitame sabon hom 13 an longponlo. Lapen labangso sabon ahom along pen sitame raki hormu gram 155 an suse chet an longponlo. Labangso raki hormu pen kachenangchek atum Jayat Barman West Bengal asor lapen ke Raj Chubhai Arunachal Pradesh asor pusi pangthekpon. Labangso raki hormu pen kachenangchek banghini atum aphan sitame raikom saiki atum pen chepedengponsi karju pater tok asai klemponbomlo. Pini abirta ke la-ansi kangtonpon-iklo. Lasi domi thakme, kardom.